Blung hlâo kơ bơni kơ jih jang ƀing ayŏng adơi, plơi pla, ƀôn sang, ta nao kơ boh hră tal năm ƀing ayŏng adơi. Boh hră tal năm kơnung djuai ania ta lĕ boh hră čơ, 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 čao kač mdei ƀing ayŏng adơi. Anŭn yơh, boh hră čơ anŭn jing anŭn yơh ñu tal năm. Jing anŭn yơh ta ruah boh hră mơ̆ng arăng ƀing ayŏng adơi, ta lĕ mơ̆ng Prang, anŭn yơh đưm dih wa mơpŭk ñu ruah anai. Jing anŭn yơh ta ƀu čang pơblih ôh, anŭn yơh ta mă tui boh hră ñu hlâo yua kơ djŏp kơnung djuai ania ta thâo laih. Anŭn yơh ta lĕ hrup ta lĕ mơ̆, English ñu lĕ culture, tơlơi phiăn ñu dŏ mơ̆ng drah kơtăk laih. Anŭn ta mă laih ta čang pơblang dơ̆ng, ta čang kơ thâo tơlăm ƀơi dơ̆ng amăng boh hră anai. Anŭn boh hră anai anŭn yơh, ta lĕ boh hră lĕ čơ. Čơ, jing anŭn yơh tơlah ta lĕ, ñu dưm đĭ tơhưl anŭn, ƀing ayŏng adơi dưm tơhưl, hrŏm ta bluh trŭn anŭn wa ta mơ̆ng đŏk anai hlâo lĕ, ta pơdlưh yơh tơlah ta anŭn. Pơdlưh trŭn yơh ta lĕ laih čơ. Anŭn yơh čơ, čơ. Jing anŭn yơh čang kơ ta răk tui, ta hrăm tui, čang kơ ta thâo hơđong, thâo kơjăp, thâo djă pioh, boh hră ta pô, anŭn ta pô. Lĕ brơi mơ̆n ta lĕ anăk ta čô ta čĕ, ƀing anăk anai, ƀôdah ƀing amai adơi, lĕ kơnung djuai ania ta, lĕ hrăm tui, boh hră čơ, brơi ta čih tui. Anŭn yơh ta anŭn čơ ta lĕ ƀu djơ̆ čơ hăng Yuan ôh, ñu pia anŭn kơ hăng hơ Yuan ôh, ta anŭn lĕ kơ anŭn lĕ ta klăk kơ anŭn lĕ čơ. Anŭn jing ƀu hmâo hơ ôh, ƀing ayŏng adơi. Anŭn yơh ta lĕ anŭn lĕ ta pia lĕ čơ. Anŭn yơh boh hră anai lĕ boh hră hlê. Anŭn ƀing ayŏng adơi. Anŭn yơh ta rơkâo kơ ƀing ayŏng adơi ta, ta răk tui, čang kơ ta djă pioh, lĕ anŭn thâo hơdơr, boh hră kơnung djuai ania ta pô, đăm lui raih ôh, jing boh hră anŭn jing phŭn kơ tơlơi pơhiăp, jing anŭn yơh tơlơi ta lĕ, djă pioh tơlơi pơhiăp ta pô. Čang kơ anăk anai ta čô čĕ thâo hrăm tui, đăm brơi ta wơr ôh. Anŭn yơh boh hră anai čang kơ nao truh ƀơi, truh ƀơi djơ̆ ta kơ lĕ pơblang anŭn abih, tơlơi ta hlâo yơh djơ̆ English lĕ verb, noun, pronoun, preposition, preposition lĕ hmâo truh kơ ta lĕ, ñu article, djơ̆ ta lĕ conjunction, hrup yơh anŭn hlâo yơh, Yuan ñu lĕ adjective, adverb, noun, pronoun, anŭn, anŭn yơh kâo čang rơmang anŭn kâo ƀing ayŏng adơi ta djru tôm, anŭn tôm ta čang kơ ta pơblang abih boh hră anŭn hlâo. Ta hmâo lĕ, boh hră Jrai mơ̆n dih, boh hră Đê mơ̆n dih, Bahnar mơ̆n dih, tlâo anai ta pơgop jing sa ta pơblang abih hlâo. Anŭn yơh hmâo dŏ sa dŏ, anŭn yơh kâo kơnang kơ ƀing ayŏng adơi ta wơ̆t ƀing ƀơi Thái Lan, ƀơi Việt Nam, ƀơi Mi, ƀơi Canada anai dih ta pơblang hrŏm hơbĭt. Anŭn yơh mơ̆ng anai hlâo ta čơnao. Ta lĕ, ta bơh dơ̆ng, lĕ anŭn lĕ răk wĭt boh hră ta lĕ čơ, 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 ƀing adơi anŭn čơ, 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 čơ. Anŭn jing, anŭn yơh čơ, anŭn lĕ jing tơlah ta čăm tơhưl ta anai, klăk tơhưl ta anai, ta lĕ tŭt tơhưl hlâo, lĕ hlăm ta pơdlưh anai ta bluh rơwa mơ̆ng đŏk ta dih hlâo, čơ, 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 yơh ta lĕ anŭn kâo čŏng čang ngă, kâo lơdeh, lơdeh kơ čao, kơ čao. Čao, yơh tơlah ta đŏk đĭ lĕ. Anŭn yơh ta lĕ, ta lĕ čư̆. Lĕ anŭn ƀôdah ta lĕ anŭn čư̆. Tơlah đŏk đĭ, truh tơhưl lĕ čư̆, ta pơčang tơlah đŏk đĭ. Ƀu thâo jing tơlah ta čao truh tơhưl anŭn kơ hmâo bluh wa anŭn ta lĕ čư̆, anŭn, anŭn čư̆, čư̆. Čư̆ čan, nah, ƀơi čư̆ čan, ană čư̆ čan. Ƀing ayŏng adơi anŭn yơh brơi ta răk tui, ta hrăm tui, ta djă pioh tơlơi phiăn ta pô, hră ta pô, ta bơni ayŏng adơi ta, lĕ kâo thâo tuč, lĕ ƀing dơ̆ng, anai lĕ boh hră tal năm kơnung djuai ania ta pô, anăk čư̆ čan ta pô lĕ. Čơ, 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 hơdơr ƀing ayŏng adơi, bơni kơ jih jang ƀing ayŏng adơi. Lĕ pô lăng djơ̆, hơdơr mơ̆n ih pap trap, la brơi video anai, čang kơ la lu mơnuih hrăm kơnung djuai ania ta pô, ƀu djơ̆ bruă kâo, bruă kơnung djuai ania, anŭn bơni kơ jih jang ƀing ayŏng adơi, tui anŭn yơh.